A dwi'n defnyddio chdi a Nel lot, so ti fi sefyll gawn am fy hun a hefyd i adlywyrchu fy hun. Ta dwi'n aladrodd hynna lot. Felly mae'n ffordd ddim chdi dwi'n peintio, ond sort of projections o fy hun. Wyt ti'n relatio efo depiction fi o chdi? I gada? Ie. Yeah. Mae'n edrych o fi. Mae'n edrych o chi hefyd. Wel, mae'r un coch yn real life, really, ynddi. Mm-hmm. Mae'r un melyn yn fwy construct. Ie. Yeah. Ie, yeah, mae un o llun go iawn, a mae un fwy o dychymig fi. A mae'r similar i sy'n un di. Yndi. Mae'n wahanol pan ddim bythna'r cyntaf hwnna'n definite beth na digwydd ni. Mm-hmm. A mae'r dyr ail ddim gymaint na fi. Ddim cweith rhywbeth ar ein cyntaf na di. No. Cos dwi'n cofio bod yn fel. Ie. Yeah. Mae'r ail yn fwy. Dwi'n teimlo gymaint fydda fi. Felly bod o'n teimlo mwy ddech chi. Yn yr ail un mae rwan, mae yna gap rhwngddo chi. Mm. I sort of dangos dda, ti'n gwybod sut mae perthynas plentyn a mam nhw'n newid dros amser. Alla dwi'n just ddim mor hapus o hynna allo, yr island yn neud rwan. Dyn ni'n cyntaf ddim particularly hapus, no? No. I suppose ydych chi'n medru sbio ar yr island, fatha, well, mae o'n hapus a trist, no? Ie. Cos dyna sydd yma perthynas bod i. Ti'n pam ti'n oedolyn, dyna beth sy'n bod i digwydd e. Ie. Mwy o mewn genod na hwgyr, swn i fel. Mae'n haws i genod, sort of, symud i ffwr. Ti'n meddwl? Dyna beth dwi'n gwybod. Ti'n hapus am fi'n peintio chdi? Dyna drosodd drosodd? Dwi'n meindio. Ti'n meindio? Wel, os langs bod o'n beth ti eisiau peintio. Mm-hmm. Dwi'n mynd, whether I like it or not, dwi'n relevant, hynny. Swn i'n ddim fi'n ddim licio. Mae'n anodd, dwi'n mynd. Ie, mae'n rili anodd. So, yn y Llyn Melyn, de, be dwi'n teimlo, de, ydy bod mae'n adlywyrchu efallai perthynas BNL hefyd, cos bod tydyn ni wedi bod yn achos wedyn dyn ni oherwydd pethau hi, a wedyn pethau fi, a wedyn sort of, mae'r llun yn fatha bod ni yn trio sydd yn medru sbio'r llun a fel, o, mae nhw'n ffrio neu mae nhw'n hytrat, ond oherwydd y distance, mae'n edrych dda bod yna conflict yna. Dych chi wedi clywed ni'n cael ffraes. Ie. Yeah. Ond, bod chdi'n gweld o'n negatif. Mm. Ond dwi ddim. Ie. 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 Ie.